Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Wefo ulelanda ifya bupuba iwe uo bapishishe wedding walishitapo ichintu iwe na bumshot bakushitile fye muli wedding yobe ikala fye eh takwete ifya kulanda maro muli video alemoneka fye fimbi fimbi ikala fye. Kapungwe nomba ninshi ukufula eh? Kumwafika uko nomba mwamba nokulafula muleiposta ma pictures mm? So nomba ngu watukana elo chala kuficha kwisa nshiteuza fyonse fyonse vyalikwatila time yafiko akutukana chakutuke mwine nshtukane nseleboe. Kuku chitobu binga nga wapala mafewe buluto kuku chitobu. Tawachishi batinine bopaja. Tawachishi bapakuchulere mbira mazeto no kuseka waseka walitumpa sana ichibereshi. Walimu napo walimpisha hapo wedding ne kabwekeshepo futi. Ombale kankwebe mus. Ine inenda chura mus. Wamfa leka nkwebe ne wedding tabampisha hapo wamfa. Inenda pitane chalo chonse mpya shashi nentola muna mwine mpitana. Esho nde sponsor mukashwa ndi ku school. Wamfa na kamwana tu alikwatana kwe kamwa ko kali uko kuba fyashi. Walimu hapo walimpisha hapo wedding mus. Yacho chibereshi chalafu makwisa musa. Nomba leka nkwebe mus. Ngawabwekesha hapo mus. Kunde kwebe fibi. Musa. Ule totera fi wamfa. Rafini na kwebe ule totera. Na alikweba ine tatu akomfani pona ntabampisha hapo wedding ne. Konchula feno kusunga abakashibandi baba kusukuluko next year bala puishe skulu mus. Wamfa. Olambikira po one kwa kwa isho phone churo phone tamanga. Mus. Bali mpisha hapo wedding ne mus. Kabwekeshepo na fuchache. Ule isa pafola pono pono pono. Uwachimbara fe mus. Ko. Muchimbara fe mus. Koro wintaginga po na futi mus. Ko alitumpa iwe. Chibereshi chafuma kwisa icho. Wali mwana ko ndangale fya upwe fi muchite fya mudonsa na matako efi. Mya mukupepeka abantu numulepoka mwanu kwacha kuma stadium uko kuma airport. Walitumpa sana iwe. We mwana wa mbwa iwe. Eh, wikala kufidanki uko wisobereshe ine. Leka walangu fokufina mus. Wafuma kwendisu ko chi chi ne chi ne chipuwa chinobo cho support hapo tacha kwa tena manifesto. Ah tasi. Musata. Chibereshi walafunya kwisa iwe iwe. Chibereshi chu walafunya kwisa uka kafyototo iwe. We mwana wa mbwa kafyototo iwe. Oyo lefa tule kutina iwe mwana wa mbushi iwe. We timfike kunganda walangu fokufina. Iwe chibereshi chu walafunya kwisa iwe. Mfa iwe leka nkwebe leka nkwebe mona. Tuoto pulinta pala pakailo lodge palya. Ngana aisa palya. Ukesa mona nawe mwine palya. Ichi chibereshi charafu makwi. Charafu makwi se ichi chibereshi. Eh? Ichi chibereshi charafu mina pesa. We mwana wa mbushi iwe. Wendusha wabendusha bawi. Ala wenda pa musebo. Uleta shanesa. Ale kwensho mutende pa musebo. Not tinya abantu yona iwe. Wala kwacha koruse we muntu. Every day ulale pakuma abantu every time kula kukota ferupato. Wala kwa tension le sangale mesha bwino. Waenda wenda pa musebo every day. Ulefo kula uma abantu. Eh shombe shombe sala kupala shani. Wala kwa shani ndalama. Fuma fya busa tana iwe kadingongwe. Satana iwe. Fya bupuba no wine mumfana nankwe iwe nali kupera omuchinshi grassroots media umwebe icho chipuba icho chipuba icho chebe tatwa pusana pona ibo but I'm warning you imwe bene batatu iwe wine iwe no wine yo pono no yo ino pono no yo mwebe umwebe wamfofuna kweba ambo kubala kuli nena cha America teshi abantu alera ndanabo umwebe feta tutobere fya bupuba file kwa kwacho kuya ichimpwe na ma photos naobe nabana bambwa mukopora benabo. Walatina bapono no tubatina bapunincho tuma t-shirt apo afune ku NDC twambe kula batine fya bupuba. Ata. Chonse chibeleshi chalafumina kwi? Umusoke umwebe we wine ukumana nanko umwebe umwebe ati ground te muntu wakwangala kwene nshili mukalusefo mwatemwa nga mwambo kulangala na ine. Mwasana. Fene ndatobele fya popole kwa mkumina chimpwena na mwana ba president chimpwena fya bupuba ine. Ine nshitobele bupuba ine. Me I don't care. Nachi chibeleshi chalafuma kwise cha kubelesha ground na cha mu America. Makashi mukwete. Umwebe umupubo oyo umwebe ukwati bakakuponona kuli ground akamuponona pene pakailoloja pasango paranda aba papa pana nikani pa marobot apo. Kamuponona nshilwa kutwalira kwa masangi. Ekala kufijantu uko ulimemba elo twali akanana kwempiro twali kuba kampamba kuda. Umwebe ati taku ati senda photo yobe. Kamutusa ngale angala naye nekala kufijantu kula twamutwele ubushiku kulya. Foto elo mwaza twamukuberesha ground mu media twamukuberesha chama America mu media tulangale fya kupuba ifo twendera pamo atase umusoke umwebe I don't care umwebe ati bakakuponona ine chili muntu wakwangala kamukonkera bapena pa akopota aprint chotuma t-shirt apo azezera zezera uchintu chenda panshi chifumoko chifumoko kumasuwe juko chilenda panshi chaka tulebwererapo tulebwererapo uchebo chisoke koleka nkwebe iwe ufuma kumasuwe jukoko wikalo ko wenda panshi every day lesa mkula papa tendala mu town umu uli wachibereshi musta ufwa bakuberesha ai ata singa chichibereshi alafu makwise chichibereshi wambe cha muchinta mputiwe we mwana wa mbwa iwe walifiro kwikala kwendisuko wabutuka waiso kuno nkula print otuma t-shirt makashi ukweta kuberesha ground iwe ata se chichibereshi ichi uchitwara kutali cho chine cho chine chipuwa chinobo chobomba nacho uye chero nakweba wipakamise kukuberesha ngakututse mbindi nga ulangala nayo makashi ukweta kuberesha ino wambe nali kutendeka po ino mukwebe ichi chibereshi wambe chinshi ine chitobero bupubaka kakupona apa peno print otuma t-shirt tani DC ngechi chibereshi wambo kula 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 leta palini cha chafuma kuse chibereshi NDC Atase. mwana wa mbwa kuli abakwebera chamba kwa Steve tapaliko lingalola ine nangu ingalete fya kukwate chinje ichi chibereshi wambe chine boyini kakupona na baba pene pa office pamwe benga ulangala nayo notice baba bali kulekerera nango abene bali kupyenjula bachita criticize fya upo bali kulekerera ine kakuponona ani mafika kutwala na kupulizwa ni mwe bana Washima kutala ku police kumukiriya pe kuchikiriya pe chafuma pa system ichi chafuma mu system efu fyakulaikala na mu society fyakukiriya pe efu watisanga wachikiriya walaba kuno kulabako efu bantu fyakulekala mu system control kwati ni panchi chonda nokonda chikala kufuma suwe jukwala chileveresha abantu atase akamusuba ni Lusaka yabawiswe no ni wiswa ipangire ni wiswa ipangire Lusaka bali lemba kwisa mu Lusaka atase ni lero nambiro kwisa ni mu Lusaka ne ground 2008 nali muno na bamayo mwaiche 2009 alikere muno kukabanana kuda ni Lusaka yabawiswe no ngawo print otuma t-shirt wangu kopoko kwina turebwerera kuna ngo waberesha TikTok yo finshi uli makanshu kwete na bena fimbo poke bali kuchira mano yo kulenga abo bene muya mukubunganya nako kulala chitata twalishi bama evidence ayinge aba pali abo bene muleya koko kwa ipe aile kwene ko kwa chimpwena bamupera kanyani 500 kwacha eta mukuberesha ne pafora wishi wabo beresha wamfwa ngachi chiberesha chalafu maku ichiberesha chiwala funya kwiso print otuma t-shirt umo kasa kupona napo pene ngaule angala ndi mu Lusaka ino njo akutwalira kwa chiberesha ko ino ocho bati kutuma chikatendeke ground umona tukafika pona afika musi Ugumona na kwa tene mboteni ne musko. Taka fika pona afika ne musi. Echi chiberesha wala funya kwisa musi. Ndapanda kuchinda pene na kufya ma TikTok ini. Urambona nda kufya ma TikTok kufya matako kufina mutete ma TikTok TikTok. Walimbona pofya ma TikTok ini. Echi chiberesha wala funya kwisa yo pono pono pono. Uyapa TikTok uyapa TikTok musi. Ata se umusi. Namba umfai wa musi kankwebe chichiberesha utwalo kutali musi. Wamfu ufo okumbala musi wikala kufidantu uko musi ulenunka mufidantu mu wikala mu pitano mo lenunka musi uleberesha abantu wenda panchi kufuma ko ku garden ko lesa mu town umu ule print chakanya tuma t-shirt tutoro photocopy bali fura fyo kupera na moto kabe no support aba hijack echi chiberesha wala funya kusa musi ah uli wachibereshi wai alitumpa sana ai uberesha abantu Echo chibereshi wala funya kwisa yo musi urafu wale mbaraini nali kwiki nali sakupanga ndapamo benangu nali bapo mukashiwa bati na ilako gwali musi niwo bampera transport musi niwo baunsunga wamfwa wikabwekesha poli biru kuletefya upwapa chipono pono ngakuponena papeno print yotima t-shirt nombaleka nkutukishibirisha ala sino wamfwa musi ule kefi wachira buchitefya upwapa musi washuka bankalipira abakulu musi leka nkutukeko shitatu face musi wamfwa shiprinta ma t-shirt ne mkongonyoko wamfwa takasangende printa ma t-shirt ne wamfwa weke shepo weke shepo pabe chili puli wikala kufidanguza mukuberesha ini twini mumbara feni. Mwatala mona ninkatinapo umuntu? Ine I don't care whether walikwata indalama, teti nkutine. Ine nisebana wikute, taunsunga, taundisha ama politics tuchita. Whether walikwata indalama, ine nshakakutinepo. Nangu walikwata ama lawyers abali 20 100, nkakutuka. Ine nshitina, ine I don't care. Nalikwata nembo 10 pamatako, ine I don't care. So nga waisabe pamita tiwamukuchita attack ground, ah. Waisabe mukuchita attack ground, ah, uletukwa. Ine I don't care pantu walikwata ama lawyers, walikwata, I don't care, I don't care. Ine mutu mumbala fye nangu ine chama America talandapo bali balama guys bale talandapo abo bafire bale bakwata fereni yabo. Kalongani mu kantu katulika soka nti. Wayala kuli ifo mukulanda pali. Kwa Apex mukuchensa meno Eh? kuchensa nabakoloba no fyaufuwa. Ero nashuka nifina batukanye nsebe washuka nga nakuperapera lero washuka. Batumwana echipuba tukisha wishina nina. Ngata Eh, ifi vile tulanda ati mwabene nimwamutukisha na abantu benu abo bena maijakazi kozi mwanga mwaichinjika na fyonse fikaba fye bwino nokubombera chiwabombera chapamo nombe ifi vile behavior mwakwata mukala batukisha fi. Mayo tulepanga video ko kwine baile kumfuoko. Abo bana beliko nokubalabako ground wakunyela kwa masushi ina boy nangu waleta ama Simon, waleta ama Simon acho ground bamuchita report nkesa fye ushaneka tina nokutina. I don't care as long as na umbala na umbala ground wakunyela kwa masushi mumfaka ati ground oli onza isa ati pono pono pono. Mulangala imwaini ina shiri muntu wakwangalirako, shiri muntu wakwangalirako. Ine nakwatele mboteni pamatako ero ine nshitina muntu, I don't care pantu mwalikwate ndalama, wakwata mabilioni, I don't care. Imwe kufollow my instruction ngana nachichipanchira noni fo fini natamulefo kumfa tukalashupana fe fifina until ama election yakafike. Efo muntu papa. Tukalashupana fe fina until ama election yakafike ngatamulefo kumfana nefo myebele kafine na myewa umuntu bike nipo sampa nga mwakana tukalashupana fe na imwe until ama election yakafike unless kwaba dialogue, unless kwaba dialogue yamaka, unless kwaba dialogue. Otherwise ngatako wati yo mulesusha filelanda chama America nangu ground mulesusha ground of alelanda alandema tapaka bokumfana kupasangana. Tapanga loko baba. Alandemi amaka tukwete tamuyeshive amaka tukwete mukwetemo limbi 2%. Okay, bebe. Ichipani chonse cha PF chikwetemo 2%, 90%, 98% nifo tukutukutuikete amaka. Awe ile ninkwata. Tukwete 98% unless kwaba dialogue, kwaba dialogue yamaka imo. Tukisha netungulishisho chine mule yako fyaufuwa. Unless kwaba dialogue, unless kukabe dialogue yamaka ifo tatutendeka omuntu awe nga waisa bruto kukwisamo bruto nga waisa bruto kukwisamo bruto. Ina I don't care, I don't care walikwata endalama, walikwata amamiliyoni shobesho n'abaana bobe. Ina target nifafirife namyeba nga wakana okumfa fo nakweba lobe unless kukabe dialogue yamaka ero tukaba okumfwana bwekeshapo kulanda na ground mukapwa kufanga bamwankolera shetani ground yamulyela kwa masushi. Okay, mukafanga bamwankole nga buleyangala na ground limi mumfaga ati ground tamwaisho pa medicine ati Mr Ground FBI tamwaisho po lyafuma nangu isho chinene mbo tamwaisho po opo shafya ntama bwino bwino mumfaga ati nembo 10 slogan yoka tamwaishibo bwanga nakoma ine bashetani ne mukalusa fo na fo mwa fo mwakwatanga mula mukafanga mamwankole mukafo bubi sana tekwisa bati bruto na mukumanya ground balatula kumana nabo ni twali bachecheta kale twali beshibano kupa point na tuwapima kale once mwambona ndino muntu pa photo ni shikale tumwa tumuchecheta fila fila fyo aba president ngale yakuda ni shikale beshiba chinche ndeli sefu so inanga ulesa mukumbona nchini nchibagala tulesa niso ni kupimana kale. That's why I don't care na ndi mulusaka muno nga mwali ba intelligence ngatenga teka limwa njikata imwe fe lusaka obukulu imwe mulambona n'ama photos n'abakaya ngateka ngateka limwa ntresa ngateka limwa ntresa. I'm warning you, I'm warning you those people mwe intimidate ground chama America mube careful mulalalusa ama families yonse nkabepa ya kulanga muleyangala na ine kabepa yobubisana nga muleyangala na ine. I'm warning you chili muntu wako angala kwene na ndi mulusaka muno mulafilo kwiso pondi ndati mepela masigiro tuma videos ni mitumino twingi sana. Oh, ndi pa Levi apo mwatifila ukwisa. Naisa mu Cairo Lodge mulana bati ndi pa Shoprite apo mwafila ukwisa bashetani. Elo uleisa mukuntinya nga nafumamo mu town elo wanja tuli kwisa uli kwisa mubepa fye nkamipa yo kubisana nga muleyangana na ine nkamituse mbindi nshili muntu wakwangala. Imwe bafa bushe uyu nangu uyu wina ati chama America nankwe ni kapova nangu shani pantu uyo muntu aba fye nomwe teci ubule kapova amubike pa cipuna eh? Walabula shani kapova amubike pa cipuna chama America taba nomu abule kapova amubike pa cipuna ninshi aletontonkanya nshi chama America senda bamaosa mpaka yeni mukuteka isabi wamfwa elakwata icibeleshi kuli balungu idiot wamfwa elo ene niyo waisabo balakushamo balikwata kale balikwata empiya so co bakushilamo balishi bati insala ilakululinga mu mutwe mu myobyo omo insala eilenga iwe na ka Mr Ground insala eilenga ilamilulinga emitwe isho. Alatukilamo imwe fimabele atase fimabele walete chimuntule mulaba twachitina iwe fimabele wabokufwale fimabele fyabula bula atase wechilishiru iwe wamba kuleta abantu ababula amano oyo namachi balatukwanisha abo ifimabele okukopoka kakupope mfuti ya mumutu uyu mwana wa mbwa umuntu wakuchensera kwa meno nyama mwe balatukwirwa muni mwebo amoni ni you mwilete chibele shikuli ine support mpe bakandidate musapota mwicheme nde mituka imwe mayo imwe lokale kale twapusana imwe na ine nde mituka mwicheme kabia nikashitenya mabula so mwamumvu oyo tumutampeko mwafyashi nangushani iwe iwe kachama America ona ka Mr Ground imwe imwe mwalishibatishi yimi bomfya ni insala imwe iwe lekefye insele sholefu atwambe kana tinja mbe kutuka iwe bano kopo bekere bafwire ba wakafuru kutunga na kutuka zo iwe icheme kwato muchinji iwe we mwana wa chikuba iwe abo balamishamo ifwe tukakulopaula iwe elo ngani webo ka Mr Ground iwe Mr Ground iwe ngani webo tawashupa alo kakapwa Mr Ground ndekwewa bechinka chakwalesa ukakapwa Mr Ground ukakapwa iwe Mr Ground ofo ndekwe oh die Ebo, yo tuwatinya iwe, who are you? Atase iwe mbwa iwe, bachikuletera tiwambe kusetinga ine. Atase iwe, koroko mbwa iwe, yo nyo twinga tina iwe. We chipuwa iwe, fuseki get out iwe, we chipumbu iwe. Ulatukisha abantu nga uleangala, we chipuwa iwe. Atase iwe, finshu ulefa nkutuke, we chipuwa iwe, bakuleta pa mijapa. Ukakapa banani, ukakapa bano kwe, waumfwa, ngesa kukopa belt mairo. Ukakape banani, ngesa kukopa beltelo ine shitina. Abana bambwa bamatope banabo matope abanyinabo balesa mukukula kuleta muno fyabo kuleta kwa fyeka fyeka banyama sibakorowa mpirya chopeti bamakaka chama bono no dafu akwikala pamuza musde fyabo kuba kuli ine mwe bana bambwa ine ba chopeti fyabo kuba mwambiro kuberesha ba UPN kwa chifinshi bamirira bakorwa ine fyabo kuba kuba mule chite fya munguru munguru mu charo muno ushefu basenda opposition ifi mule isenda bakorwa ine mwarambo kuruba wanu wanu mwe bana bakorwa ine tamulala mwanda mweka mweka mubakorwa mwarambo kuruba wanu wanu kuraba mwakuraruba bakura mipono na pantu muberere mwe mbwa mwe bashupeti bamakaka ibi fyabo kuba furo muno mwaweza pono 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 mwe bana bakorwa bashupeti fyabo kuba bakonto muri mbambo emu mwe bakorwa Eri branding ni ndakulete fikuwa fyeka fyeka kamwa chinja na kuchinja chili branding ifya bukuwa. PF yena kama fema yo mayo mbwa ngaika bwekere po ya fimpobosa. Mwalimu buteko finshi fya mwachita mu buteko. Finshi fya mwachita mu buteko iyo mwalimu buteko fya bukuwa. Ba HH mwabafuma mwabafu bakorwe. Basa fya bukuwa fya bukuwa. Watu watina ine. Watinya ine no ukakapa banani. Ngaisa kopa belt we ukakapa banani we. Afa watisha pa mijapa ti ulete chimfurumfuru pa mijapa. Ukakapa banani. Ukakapa banani. Njikala mu Copperbelt, ndeisa mu Copperbelt. Bwekeshepo, bwekeshepo noko iwe, finshi uli iwe, we mwana wa mbushi iwe bano. Atase iwe. Ofo bachikutima pa mita pa chikatuka nensere no. Ale kutukisha wino kuletere. Uyo wino wa wachira kwa chichio kukufoloko. Kaiwe file chisika fyakweba ati ndeumfwa sana lyonse nga uli na kabova munobe ninshi uleshete ifitumbu waiwe. Ilekupitapo. Ifitumbu ninkumfwa lyonse ngolenda ninshi uleshete ifitumbu. Nomba imwe insala imichita shani fesi iwe, eh? Imichita shani insala sure techi ukosa fe muntu kunsala wakosa fi. Iwe niwe wingapasa echipani cha PF iwe, eh? Iwe. Lekefi kwali babantu abasalwa na Lesa iwe, idiot iwe. Chibele shikolo kombwa. Iwe chiwasakanya ubufo bwa kwa Lesa iwe. Batikwene fipuba fimo. Tamwakwata amenso yako mupashi. Alatuka kukapa iwe kakapwa iwe. Lolera. Eba muletere bachibe kalabikapo omuntu apa bambe nefika balatukwa balizika balatuka nde batuka inesha kwatala pa kuperera ero kale bamvundura balizi balizi kale bamvundura nde batuka bekwatana ne napako achiyo shanchani nde batuka. Awe natotera boss wandi wa Mr. Ground. Awe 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 awe. Ishitirako bla mwaicho wandi kabiri uri kurusako ishitirako bla. Awe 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 awe. Nalisera po apo yama. Yawe yawe yawe. Mwalatukana fye mutukane shifule nishitamuletukira admin. Ichatamuletukira admin uchita abantu aje muchinshi. Kanshi muri block nishi abakalaisa mubonse nisho mubali mwebene ba starring ba umu awe awe awe. Kufuma oluchelo kufika inonshita. The conviction of your heart. Ile kweba chani. Mr. Ground Victor Kapungwe nibango utukile elo ninshita nshukwata iyakupela leso wakubumbile nawo kumutoterako pabuumino mweoyo okwete awe awe nachepa naimya amaboko mumulu boss wandi mwawino olulubuli natotera mukwai. Alala wino fole tuku leka kubika mu abantu abashishire banshomba kubika mu balizi n'abafishiba. Ai iwe TFF fine wabele shokutuka abantu tie twambere mbo kutukishanya iwe naini no twambye kutuka bobole tuka tie twambye kutukishanya iwe naini tie twambye kutukishanya iwe naini Omfo tie twambye kutukishanya iwe naine iwe notifyo wetu wasamba kunalanda pa pali kabova no wambe kunalanda pa muntu wasambiriro muntu wasontona lesa na kabova bachite compare iwe oli chipuba iyo. Nakumona emufantu washakwata vision tawaishibokoya echo mwabwele napo fenga pa toilet iwe. Na toilet ya mataveni ya chibuku echo mwabwele napo fe that's why bantu fimo iwe ngata chino konga chakumanikile fe wafwa iwe. Ni wanani wakutinya ine chipani chobeche kapanga chipani chobe no wale watu pange chichipani fishu la saba ila mkongo obe iwe no ngamba kola tinya iwe uso wadati uso iwe kukopa belt iwe shikakuletea balya balakushamo tekani balakushamo balya omfwa balakushamo balya naumva bandekwe bamusakanyoko baneko balakushamo balya balakushamo elo iwe wechimwana cha Congo dust na pa iwe musaka ocho wakosera kamutosu runyoko chiuzo chali libombe sana kafupa Congo dust ole bakufyala sote chube nomo omfwa koyo ukamona ka Mr. Ground yokunga wapitira kokuno omfwa ubabigira pana bano chamba sera omfwa idiot. Mbelo mukashinga ule angala na ine ukandishibo phone aba ukaona kutina tukakumona yona angalanda pali balungu yositanyoko finisho fort tukakumona kamona nokumona techilanda pali kabovo wine maosa mpati kabovo muno ofilolela ndapo nochilanda pali abo botawishi iwe kweyo leka omuntu aletusha yose omfu leka omuntu aletusha yono nishi usochite compare conductor na driver batuli chibwaiwai ata idiot. Ofu wache batuise kuno mukuberesha ground kunya kakwita mkopa belt iyo umuna nkopa belt yako ukanya no kunya musaka nomba lifola abano kwe ta na unkalifa iwe ukamona no kumona fika kuchikira wamfu. Ukamona fikakuti iwe ukanya ukanya mu fonde kweba fikaba fikoti fye kumatako nawe mwine uipekanisha fye na chalimo takabe bwino de tukakumana iwe na ine uipekanye fye uishe fye ati pali ponse po twakumana iwe iwe nga nakumanya fye nga naku iwe nga wankumanya ulebelama but ine nga nakumona takabe bwino. Iwe eco wiso akushilile mu banoko elo iwe mfola ya banoko iwe walikwata echibelesho kwaye ataseko usalele palanya conductor na driver wa musa batu walikwata echibelesho iwe iwe tukakumona nga twakumana iwe akamona nga nakumana fenobe iwe ine nga wakumana tapala fo inganchito kalambelama but ine nga nakumona Uleba fye awe nga uleenda mu tauni mu Quito, ulelolesha lolesha fye so. Iwe nga wambona ulebelama, ine nga nakumona wanya. Musa. Umukashi obe waumfwa finshi ulelanda chipani chobe chipani chobe chipani chobe fo ndekwana chipani chaba wiswe chi. Mr. Ground, ibukisha time ya ilya kwali ama campaign. Tali walitumine beni wambo kupapata vujo fole fwa chikabete. Ok, ifyo fine fitumbwa balekupeela, balekupamya, balekupamya obufi, balekupeela emiti sha kushitilamo abana bobe amakondomu. Osho olefwa, kakumona kowe kamwana ka Congo dust, okamona nokumona, wipekanye fe iwe. Pali ponse po nakumanina nobe, fikoti, nga nakumana fe na iwe na ine twakumana, fikoti, ko wishibe fe na we mwine. Wishibe fe na we mwine. Kanshi niwe wafumya mpya noko niwe wafumya mpya niwe wafumya ulupya mus leka nkwaba mus walafwa nomba nina no utwalile ukulanda na walafwa no waumfwa ukabwekeshepo agena na mkulanda ifi kuli ground wafuma focus no mukasho wa musha wiso mkuberesha ground. Naumfwa mayo naumfwa but uyu ekapanga mistake futi ukulandapo pali balungu mami. Naumfwa elo apanga mistake kulandapo pali ba Lungu, elo apanga fye na mistake nangu umuntu aumfwa alelanda pali candidate wakwe ena aleibika fye lyakwe, but no panga mistake ya ba Lungu na mu mukanwa ba Lungu kai futi abantu abashumfwa kuno pali ba Lungu balifula abatemwa fye ba Lungu balifula abantu. Yes, ukuchinja kuchinja government fye fine fyali fye bwino, but ulyo muntu abantu balimutemwa na nomba fye so bonse twalimutemwa cause talufyanyapo umuntu uli onse, so tafwile alemulandila ifintu ifibi. Ila ine ilekalenga ba Mister Ground bakaleka ukwenda bwino. Nani ulanda pali abo bene abo waumfwa? Nani ulanda pali abo bene no ukanyanga kwikata? Nani ulanda pali abo bene aba fyoto ba fyoto? Wachita bwino taulelumbula ishina waumfwa? Ofana chilafwa wilalumbula ishina waumfwa? Wilapanga miseke kulumbula mo fe ishina ilyo iwe ilyo iyo kutukana ncho watuka but ishina wilalilumbula moyo waumfwa? Ulelumbula fe chinoko waumfwa? Bakule kubonza fe nda kondomu no ino le support ngaka kubonza fe kwani kondomu akakuposi ukashala fe soko kakupononoka lusoto watemwa ke baba kashiwe basanyolo ulebele sheine. Mwe bantu mwe bali pa fola apa ninshi takuli abantu abangaleshako aba babili ukutukana insele eh? Bushe cilepela sana umucinshi shuwa ukutukwa kwa musango ifi fwe banakashi tuletukwa pa fola apa olo cili shani? Mwamona shani? Hmm? Imwe babili lekeni ukutukana, lekeni ifyo mwe bantu ba kwa Lesa. Bushe nga mwafyalwa ku banakashi ninshi kwamba ukutukana eh? Awe, awe, awe. Pali abantu abakalamba sana apa apo muletukanina. Bushe ifola ninshi abele ifikansha eh? Eh? Insele shonse ishi shuwa, insele isha chaume takwaba, kutukaneni isha chaume nga mulefu kutukana. Not kutukana abana kashi mwe bantu ba kwa Lesa, abana kashi ba mifyele. Bonse babili ndeba bonse imwe babili, ninshi muletukanini ifi? Abana kashi mwafumine ku bana kashi, mpacheko muletukana. Akutukaneni isha chaume mpwishanye. Nga sha chaume mpwishanye mwileka. Mutukulabika mwa bana kashi, tachilepera omuchinshi mwe bantu ba kwa Lesa. Eh? Awo mwandini. Afusaki idiot. Ngo mvwilo umuntu uruzolela ndevya tumpa bantu abaremya vo mwana wa chipubayo. Banebo ngala sanjire fe muri kondomu kufyala kamuntu akapalayo bawe te chipubayo. Atayo. Te chipani chobe kakwipaila ponga ule angala na ine wamfano kapange fe chipani chi chipani nali nyonga chipani chandi waufa te chipani chobe chi. Ndeko bashile kutinya ine nshabelesha kutinya abantu awe ine ndanga fye so nkakulanga nishitala kutinisha nkakulanga fye iwe iwe nkakulanga fye iwe nkakulanga fye iwe nochuku kutinya awe nishitala kutinisha. Nkakulanga fye, eh? Nishi nkakutinisha, nishi ndekutinisha. Mfuna fye nakulanga, ufwile fye waishiba nakulanga, eh? Ufwile fye waishiba. Waumfwa Mr. Ground, ufwile fye waishiba iwe. Noti ukukulanga, noti ukulanda fye ulebwatabwata fye ulebwatabwa, ah ah. Ufwile wasakwata pana experience pa fyo ndekweba. Elo kamba okupeela abantu umucinshi. Elo kaleko kulumbula ubo wacilalumbula. Waumfwa? Abo bene wachilumbula, bene fye walumbula fye, bala bene fye bo walumbula fye. Eba ala Mr. Ground ndakaba fye chinka fye, ukamona ifika kutika Mr. Ground eba fwe kapwe bafula okulumbula pa kulanda pali uli omuntu. Ifwe nicho beta tutsine ile yako bati evo twa ndekweba iwe lobe ndekweba kakulanga nyakati ka Mr. Ground akamwana ka Congo dust na power kakakosa omutu aka kakamona n'okumonaka kakamona n'okumonaka elo kungu waisafuma fimbi fimbi vyeiwe aje vonga kusita elo walefwa kafe kuisha vya pekala noko kulu ovu walefwa ikayo kanaisha vya pekala fenoko iwe Sawa, Mr. Ground mwamwisha Beni Mwale Beni Mwale mubemba munene awe mukekatana but inepo namwishi bafi mukekatana ba Mr. Ground noti nabo bantu mubereshe Beni Mwale awe mukose tate wesu ata iwe nulingatine uno pachikwena iwe ine iwe walishiba foto bomba ifwe ngwebe ifoto bomba nganshire tukana teti nkwate nganshire chena teti nkwate ifoto bomba kutukana no kuchena wamvwa so iwe wishibe ifo kuchena ukuchena ekwesu ukuchena eko so iwe fe wishibe fe ati iwe nkakuchena iwe ifyo fena ninkula nkakuchena nkakuchena iwe kamona nokumona yangu iwe nkakufu iwe nkakufu kakubika ledha wako kakakira kwa mapani buliki na ledha wako ata iwe nulingatine uno pachikwena iwe ine iwe walishiba foto bomba ifwe ngwebe ifoto bomba nganshire tukana teti nkwate nganshire chena teti nkwate ifoto bomba kutukana no kuchena wamvwa so iwe wishibe ifo kuchena ukuchena ekwesu ukuchena eko so iwe fe wishibe fe ati iwe nkakuchena iwe ifyo fena ninkula nkakuchena nkakuchena iwe kamona nokumona yangu iwe nkakufu iwe nkakufu kakubika ledha wako kakakira kwa mapani buliki na ledha wako bana nobo oletinya nomba iwe iwe niwe ninga tina iwe tawaishiwa abantu ndwana kukutulo iwe wachepa iwe no ningatina ukaleka nokuno bwalo bono bukamba kubufuluka ngakufukamika mulu elo ifwe tulaluba nokuluba sitsoine ngana kuma pakunzanga kushupi kwako ufwile wakosa pakunzanga kashi wandi alisambirira omukashi obete asambirira omona ti ndi fontini ine na upe fontini ofo omona to nango na upe ule ineleka nkwebe fe ground n'abana obe bonsi nga mulelanda ofo mulelanda nga mulelanda chibe fyashani mulelanda efili fyonse ofo olelanda wilapanga fe mistake kulakumya kuli bala abantu kuli bala abafyashi wamona te pantu kuli bala abafyashi n'omuntu ushakwata amaka lesa kumpeera amaka wamva bonileko ba ground kuli uli omuntu n'omuntu nankakwata amaka lesa akampeera amaka wamfwa chimona fila Yesu aishile babala bashonongwa ati abangana batilekeni ichongo amabwa ene alamba okupanga echongo echimona balya iwe nga wapanga ba mistake waingira muli balya kalumba fye chishinka fye chakwalisa inaye ba ground fo nka defe tukakumana imona ini fila fyonse famona pali balungu mukalandulula ndema fye chinka chakwalisa tawishibe uko bali aba bachuli nawu mfano iwe ground limika kupunga ndekwe limika kupunga kaiwe ndapanshi ukamona uipekanye ukamona nokumona uipekanye fi ndekwa bachi uipekanye limika kupunga ulamona iwe tatuwasakala mono unalete mbwa shinobi apoza mkulande mbu shinobe ba conductor wanalati besa bakateke conductor munobe ngasa mukulu akese ko kuno kitoka munevo tukamuchita ka influence twali kwata bonse. Tukamona ukafwa pali iyo 9. Tukamona ukafwa pali iyo 9. Ne ninkulaya. Ninkulaya iwe. Iwe nga wantumina fe phone. Nga wantumina phone. Nga wantumina phone. Kakupela phone yatakunkopa. Eh. Na bonse bonka bana bena bonse abashokelwe bonse bonka bana kabe banjebelele keni ifyo. Akunkopeni nde papata. Nkalakupapata fye nkakufukamina fye panshi ndekupapata. Eh. Ni panshi fye nkalakupapata fye kukufukamina fye ba ground na papata boss wandi mo abako. Kukupapata so kukupapata kakupapata no bati ukakosena sana fo ndekweba. Ulikakupomba tena kubikana mutumba iwe. Iwe ha tie ukatume phone bali kutumpika abo bene obotuka ebosalula mina pen abene obotuka shingama night posha kama night obosalula kubatuka kuchiteshani bali kutumpika no kubepa efo yabo bala kubepa no kutumpika sana so nomba nkakulanga achoko tuwa baifwe twaikala sana kwa eti tukumfa ate lyonse nomba mistakes mpali yaine fe mfumu ulandilepo ifata tumva bwino muntu ulanda pali president panangu nyabe nabalipo ngo paka fe mistake walande fya bupuba kukwimina eba fyashi besu iwe kamono fo tukakuchitaye ukanyia pantu pali balungu mwandi balungu tekwesha yongo nevo kukalo mutende kukulanda pali lungu Tinya waumfwa iwe ubenzole ntinya pe iwe ubepere pa muntu wandi tulechipasa tulefilira munsenga no sampano PF tulefilira munsenga tulechipasa ukanya no kunya tukalatamba fabu kaibeli mwana nango limogomogo ni spare part. Olo ifikoti kumatako kunyafi takwaba madda kumatako beli mwale mona mwishi bafi mwache wandi ni helicopter paka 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 ni diesel ya bada diesel rock sound beli mwale bakamba bakakumana awo tukalatota tateso Bakakumana boss wandi chairman bakakumana bakapwishanya nangu kaina watasunzururwa chipatala nangu bakapwishanya Mr. Grounds arumwe kutina omuntu oko kutumpika abantu whether alikwata endalama alikwata amakaya kutumpika abantu. That's why naifo twaliba proud nobwanga ifo kumuwomfesha obwanga ishilene mboteni nakwata tesha kwangalako ngali pena kapenunuka shilene mboteni nakwata tesha kwangalako ishiru fela ine litora ndalipa ya wachimo omuntu ulepema nokupema waisanga anaishibano ishiru liretora nalipa yafe ngali anunka feso namwe chena chapita nalipaya wachimoletora no muntu fe olenda shili muntu wakwangala kubadoko komwe pafe straight banga abantinyapo ni threatening yo tapale no faka chitoyo kamitumina video ngalafika mukopa belt badoko kamyeba ati ndi mukopa belt ndipo amo 2 days kamyeba. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I gotta go.